Rimchakso sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·aloba anga na·simangna dingtangmancha skiani video-ko ra·baaha. Ia na·simangna interesting video ong·na sienga. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang talen ma·sina gita man·gen. Da·alo angni skina ra·baenggipa video-de indake ong·enga. Na·simang maikai two step verification-ni mobile number-ko change ka·genmo. Da·ode two step verification-ko sakantian jemangan YouTuber ong·engachim uamang gimikan two step verification-ko ka·na nanggenmo. Ka·jaode na·simangni account-na ian problem ong·naba donga. Uni gimin na·simang aro monetize ka·anirango problem ong·naba dongamo. Uni gimin na·simangde two step verification-kode ka·telna nanggen. Uni gimin na·simang ka·e ra·bomo. Angade ka·man·aha indiba anga uni two step verification-ni mobile number-ko change ka·na nangenga. Maina anga uno mobile number on·gipa anga ua sim-ko 2G-ni chasongonisa ong·ani gimin anga ukode galjokmo. Jakkalgija galchipaha, indake mijao anga angni mobile ba angni channel-na on·tisa man·dikanirang ong·aha. Uni gimin anga ua mobile number-ko da·ode two step verification-na change ka·aniko dakengaha. Uni gimin jekon jakkala uko on·ode nambatamo. Uni gimin na·simang jekon permanent mobile number-ko jakkala uko na·simang on·bo, unode nambata. Uni gimin angaba skang gitchamko gale da·ode gitalko anga two step verification-na change ka·na am·engaha. Uni gimin anga da·ode gitalko on·genok. Ua mobile number-ara ango dongjahamo. Maina ua sim-de invalid ong·jok, uni gimin ua cholijaha, uni gimin je dakode OTP nangan somaio uko jakkalna gita man·jawaha. Uni giminsa anga change ka·aniko dakenga. Sakantian change ka·na nanggenchim ong·ode ia video-ko name niangbo, maikai two step verification-ni mobile number-ko change ka·genmo. An·ching ia video-o chem chem ma·sie ra·angna gita man·gen. Video-ko namnikgenchim ong·ode subscribe ka·atbo, like ka·atbo, jedakode gital video upload ka·on na·simang ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·o an·ching maikai two step verification-ni mobile number-ko change ka·na nanga. An·ching detail-e ia video anga skianiko on·anggen. Uni gimin na·simang video-ko bon·aona kingking skip ka·gija niangaibo, unode na·simang two step verification-ni mobile number-ko maikai change ka·gen na·simang ma·sina gita man·gen. Ia video-ko niahaode na·simang gipin video-rangko nitaina gita nangjawaha. Uni gimin anga na·simangna detail-e skianiko on·angna sienga, uni gimin na·simang niangaibo. Hai an·ching da·o maikai two step verification-ni mobile number-ko change ka·na nanga, an·ching skiani video-ko niangna. Da·ode mai dakna nanggen, skanggipa an·chingde mai dakna nanggen, an·ching anga na·simangna detail-e skianiko on·angenga, uni gimin na·simang video-ko niangaibomo. Skanggipa an·ching bano open ka·chenggenmo, ba gita napanggen. Skanggipa an·chingde ia setting dongamo. Sakantini mobile-on ia setting-de donga, uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Skanggipa setting-ona an·ching napangnamo, ia setting. Setting gita napange an·chingde two step verification-ni mobile number-ko change ka·genmo. Da·ode na·simang iano Google-ko nikgenmo, na·simang Google-ko nikgen. Da·ode ia Google-o an·chingde click ka·na nanggen, ia Google. Iano click ka·na. Na·simangba iano click ka·bo. Click ka·atengon indake page open ong·gen, nikode na·simangde iano mai dakna nanggen, bano an·chingara click ka·taina nanggen. Da·ode ia nikenga na·simang Manage your Google account, iako nikenga, iano click ka·na, iano. Da·ode click ka·atengon indake page open ong·genmo. Nikode na·simang nikenga home, personal info, nikode data and privacy, nikode na·simang nikenga security, nikode nikenga people and sharing, Unikode nikenga ia payment and subscription. Payment and subscription-koba nikenga na·simang. Da·ode bano mai dakna nanggen an·chingde. An·chingde yes, da·ode bano mai dakgen, ia na·simang ia security-ko nikenga, ian open ka·gen. Ia security iano open ka·bo. Da·ode open ka·atengo indake page open ong·genmo. Unikode na·simangde mai dakna nanggen, ianiko niangaibomo. Ianiko niangaibo. Ia niangaibomo. Ia angade, ia angade two step verification-ko on ka·amo. Basakoni on ka·a, iako nikenga na·simang date-koba on since 20 June 2022-on angade on ka·e donjok. Da·ode mai dakna nanggen? Uni phone number-kosa change ka·na am·enga da·ode. Da·ode two step verification-ni phone number-ko change ka·namo. Iano angade ua sim skango jakkalgipa gitchamkosa on·amo, uade da·ode dongjajok. Unigimin da·ode angade change ka·na nangengjokmo. Unigimin da·ode mai dakna nanggen, ia two step verification-o an·chingde click ka·na iano. Da·ode anga click ka·atengjok. Loading ong·aimo, sengaibo. Loading ong·enga da·o chaksa ianon. Net namjanigimin on·tisa ru·utemo. Sengaibo, maina na·simangnigimin anga ia video-ko ra·baaha. Ian YouTuber sakantinan ong·gen. Na·simang two step verification-kode sakantian on ka·e donna nangaimo. Sakanti YouTuber-rangan on ka·na nanga iakode. Da·ode loading ong·enga, sengaibo na·simang. Da·ode indake page open ong·genok. Unikode an·chingde mai dakna nanggen? Ia na·simang nikenga, ia continue ka·na nanggen. Iano continue ka·na. Da·ode na·simangde mai dakna nanggen, use your screen lock. Da·ode mai dakna nanggen, ia use screen lock ingipako click ka·na nanggen iano. Da·ode na·simang screen lock-ko open ka·na nanggen. Lock kulina nanggenmo. Da·ode anga kuliatjok. Na·simang mai dake dona, password donamamo? Aro swift code-kon donama, mai dake donama, na·simang screen lock-kode, an·tangtangni screen lock-kode na·simang ma·siaigen. Da·ode na·simangna indake page open ong·genok, unikode na·simang mai dakna nanggen. Iachi scroll ka·bo na·simang. Iachi na·simang nikengamo, ia nikenga na·simang, na·simangni mobile number-ko iano nikenmo. Iano niken, sandibabo, sandibabo, nikemingba, ia achibak nikenmo. Da·ode iano an·chingde click ka·na nanggen, iano. Da·ode iano click ka·atna, ia. Na·simang name niebo na·simang changaigenmo, iano click ka·atna da·ode iano. Indake. Da·ode na·simang Da·ode na·simang mai dakna nanggen, add a backup two-step verification phone. Iano na·simang phone number-ko na·simang click ka·na nanggen, iano add ka·na nanggen. Da·ode iano click ka·atna, iano. Da·ode na·simang nikenok, iano, na·simang nikenok, iano phone number fill up ka·bo iano. Da·ode anga iano fill up ka·atna. Da·ode mobile number-ko anga fill up ka·jok, iako anga blur ka·atengane. Da·ode unikode mai dakna nanggen, ia next dakna nanggen, iano. Da·ode anga next dakatengjokmo. Da·ode next dakatjok. Unikode mai dakna nanggen. Unikode na·simangde ia verify phone number. Ia verify ka·na nanggen. Verify phone number. Iano click ka·na nanggenok. Kode iano click ka·atna. Ia nikenga verify phone number. Iano na·simang phone number-ko nikenga. Code are sent by text message. Iano nikenga. Da·ode iano click ka·atna. Da·ode click ka·atjok anga verify ka·atengahamo. Da·ode anga verify ka·atengjok. Iano nikenga, when you add a number for two-step verification, Google will call or send a text message to make sure that the number is yours. Da·ode jensalo na·a ia number-ko na·simang add ka·amo, uno na·simangni Google gita call ka·atgen ba na·simangna text ka·atgenamo. Da·ode mai dakna nanggen, ia next dakataibo. Da·ode iano na·simangna one time password sokbagen, iano click ka·atna. 502489. Da·ode anga ia code-ko gapatman·jokmo. Angona message gita ba phone number gita da·o message sokbagipa ba code, pin code, password sokbagipako da·ode anga fill up ka·man·jok, da·ode ia verify nikenga, verify ka·atna. Da·ode indake ia two step verification phone number da·ode verify ong·manjokmo da·ode. Na·simang indake na·simangni two step verification-ni phone number-ko na·simang change ka·na man·gen, maidake change ka·na changjagenchim ong·bo. Na·simang ia video-ko niemingba da·ode change ka·na changaigenok, indiba na·simang changjagenchim ong·ode video-ko nitaitaimingba try ka·na man·genmo. Da·ode jekon nangja ukode ia skanggipa maibakode anga iakode delete ka·atane, iano nikenga na·simang, iano delete ka·atena. Ia remove nikenga. Da·ode success ong·ahamo. Da·ode success ong·aha, na·simang indake two step verification-ni phone number-ko na·simang change ka·na man·genmo. Na·simang ia Gmail gita sokbagipakoba na·simang nikenga, security alert, phone number added for two step verification nikenga na·simang. Da·ode na·simang changaigenok ia two step verification-ni phone number-ko change ka·nademo. Na·simang indaken change ka·na man·gen. Changjagenchim ong·oba na·simang ia video-ko nitaitaimingba try ka·na gita man·gen. Da·salni video-de iarangsan, na·simang angni video-ko chakchike niahanina nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipin video na·simang dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o niksona gita man·gen.